Hi guys, welcome back to my channel. I hope everyone is doing good. Nagaland te ajikali jobless hua khan bishi ase, especially youth khan job napai kena hua khan bishi ase. To takhan nimite yate ekta platform offer kuri kena ase. Aru etu tu ki ase koile North East Institute of Healthcare la ase. Bishi bhal ekta platform ase. Apni khan nursing khan interest ase koile tu apni khan yate ahi kena apni khan register kuri kena apni khan admission kuri kena apni khan training lobo paribo. Aro etu opor te 100% job placement ase. Apni training loa piche te job tu 100% pai jabole ase. Aro yate facility khan bi bishi ase. To moi dikhai dibole ase apni khan ke. Aro etu ekla nohoi kena yate teachers khan bi bishi bhal ase. Takhan para ekdam guide kuri diye. Aro etia limited seat ase. Apni khan interest ase koile toh apni khan ahi kena yate admission kuri na apni khan class continue kuribo paribo. Aro etu kote ase koile toh Duncan te ase, Tinali la osor te ase. Bishi bitor te bi nahoi, etu highway laga osor te ase. Apni khan inquiry kuribole nimite moi description te number aro detail khan sob provide kuri ase, aro etu karne apni khan eku tension nalobi. Aro etia moi yate ki ki facility ase moi apni khan ke sob dikhai dibole ase. To apni khan video skip nakurina first to last tak sai dibi. Apni khan video skip kurina saishe koile to apni khan eku najanibo na. To etu karne video skip nakurina first to last tak sai dibi. Aro moi kobole mon ja tu ekdam bhal ekta platform ase etu. Kile koile ajikali Nagaland te moi koa nishina jobless hua khan bishi ase. BA aru MA khotom hoi na thaka bi tahan job napai na bishi bohi ase. To apni khan jodi nursing ke interest ase koile to apni khan yate ahi kena apni khan class lobo paribo admission kuri kena. Khali maiki khan karne ekla nohoi, both mota bi paribo aru maiki bi paribo. Etu nursing tu koile khali maiki khan para kuribo lage koa la bi nohoi. To etia moi apni khan ke facility dikhai dibo aru classroom khan bi dikhai dibo aru yate ki ase koile tahan computer bi provide kure. To etia moi apni khan ke facility khan aru classroom khan ki ki ase sob dikhai dibo. Aru koa nishina yate tu blood test kura la ase, etu tu lab laga ase, aru yate computer khan bi sob provide kuri kena ase. Aru next tu hoile, aru etu tu classroom ase, bishi bhal ase, limited seat ase, aru yate AC bi provide kuri kena ase, aru yate facility khan aru sob provide kuri kena ase. To guys, apni khan jodi interest ase koile to phataphat apni khan admission kuribo paribo. Kile koile ajikali Nagaland te koa nishina jobless hua khan youth khan bishi ase, aru especially class 10 pass hoi kena, 12 pass hoi kena tahan study continue nakurina tahan youth khan bi, student khan bi bishi ase. Aru especially tahan karne ase etu la platform tu koile. Apni khan nursing te interest ase koile to apni khan phat phat ahi kena apni khan yate admission kuri lobi aru ekdam limited seat ase koina moi etu bi short te koi di ase. Detail khan aru number khan moi description te di dibo. So thank you so much for watching my video.